Bienvenue sur Bondoukou TV. Aujourd'hui nous allons vous parler des 10 choses que vous ne savez pas sur l'origine des noms des pays africains. Depuis des années, l'étymologie des noms des pays africains constitue un terrain ouvert à des interprétations souvent erronées. Bénin, jadis Dahomey, Burkina Faso, Comores, Congo, Guinée, Maroc, Sénégal, Tanzanie. D'où viennent les noms des pays africains ? On y apprend entre-temps que les dénominations actuelles ou anciennes des États du continent trouvent souvent leur origine dans les anecdotes, les mythes et légendes locales, mais aussi dans la typologie des habitants, la topographie, les décisions politiques et l'héritage colonial florilège en 10 points. 1. Ne dites pas République du Burkina Faso, jadis dénommée la Haute-Volta. Le pays de Thomas Sankara a été débaptisé Burkina Faso le 4 août 1984, une année jour pour jour après la Révolution. Une volonté de rupture avec le passé colonial, en allant puiser la nouvelle appellation dans le patrimoine linguistique national. Burkina vient ainsi du moré et signifie honneur, intégrité, tandis que Faso en diola veut dire territoire, terre de nos ancêtres, patrie, conséquence. Ce serait donc une faute, une tautologie, de l'avis de certains linguistes puristes, de dire République du Burkina Faso, le terme Faso, signifiant déjà République, pays, ou patrie, et président du Faso, serait largement suffisant pour désigner le chef de l'État burkinabé. 2. Dahomey, dans le ventre de Dan, mais avant le Bénin, il y avait le Dahomey. Jusqu'en novembre 1975 lorsque le président Mathieu Kérékou décide, au nom de la révolutionnalisation, de changer le nom du pays. C'est à cette date en effet que ce dernier prend son actuelle dénomination qui rappelle le passé élogieux d'un ancien royaume qui s'étendait autrefois jusqu'au Nigeria voisin. Qu'à cela ne tienne, la légende autour de l'origine de Dahomey, du royaume de Doma, demeure intacte. On raconte que le roi Dan fut battu et tué par son pire ennemi. Victorieux, ce dernier éleva sur le tombeau de Dan son palais royal qu'il appela Dahomey, ce qui signifie littéralement en faune, dans le ventre de Dan. 3. Comores, ou Comores, une anecdote qui rappelle celle collée à l'étymologie du mot Comores. Là aussi, des historiens et chercheurs font preuve d'une imagination très fertile. Certains soutiennent, à tort, qu'un membre de l'équipage qui aurait découvert l'archipel de l'océan Indien, s'était exclamé en le voyant au loin. Comores. Une autre version aussi farfelue qu'incongrue, attribue l'origine du mot Comores à la tranquillité et la stabilité des lieux comme mort. Mais là où le bas blesse, les premiers explorateurs arrivés sur ces îles ne parlaient pas français. 4. Le Cameroun et les crevettes. Au Cameroun, les dirigeants ont fait, eux, le choix de conserver l'héritage portugais. Fascinés par l'abondance de crevettes dans le fleuve Wouri, les explorateurs des 15e et 16e siècles avaient baptisé ce cours d'eau Rio do Camaroes, traduisait la rivière des crevettes. Ce qui, par déformation, a donné naissance au nom Cameroun, rappelle Harold Ketchiman. 5. Le Mali n'est pas vraiment un hippopotame. En revanche, contrairement à une version largement vulgarisée, l'hypothèse selon laquelle le mot Mali signifie hippopotame en malinké ou en bambara n'est pas tout à fait exacte. D'autant que les populations autochtones rejettent cette étymologie totémique, affirmant que le Mali est simplement le nom de leur patrie et qu'ils n'en connaissent pas la signification. 6. Le Maroc, c'est bien Marrakech au Maghreb. Les choses paraissent beaucoup plus simples. À l'instar de l'Algérie avec Alger ou de la Tunisie avec Tunis, le Maroc dérive du nom d'une de ces villes, Marrakech ou Marrakech, en espagnol. Ce dernier trouverait son origine des mots berbères, ta, murt, la terre et Akash, Dieu. Traduction littérale, la terre de Dieu, la terre sainte. 7. Mais le Sénégal, est-ce vraiment notre pirogue ? Au Sénégal par ailleurs, tout est parti de David Boila en 1850. Cet abbé franco-sénégalais est le premier à faire dériver le mot « Sénégal » de l'expression wolof « Sunugal » qui signifie « notre pirogue ». Dans l'imaginaire collectif sénégalais, on en tire rapidement le dicton « tous dans le même bateau », symbole de l'union nationale. Voilà pourquoi cette hypothèse, parmi tant d'autres, de l'origine du nom du pays de la Teranga a été si largement popularisée. Grâce, notamment, aux politiques, Léopold Sédar Senghor en tête dès les années 1960. Et ce, même si l'anecdote du théologien pour justifier la consécration de Sunugal, Sénégal, comme nom du pays n'a guère été convaincante. Il s'agit en effet de cet échange, comme on en trouve dans plusieurs récits des origines des noms des lieux sur le continent, entre Denis Fernandez, premier Européen à avoir débarqué dans le coin, et un piroguier trouvé sur l'embouchure du fleuve Sénégal. Le navigateur portugais demande alors à ce dernier le nom du cours d'eau.
N'ayant pas compris la question et croyant que le blanc voulait savoir à qui appartenait le pirogue, il répond, en wolof bien entendu, Samagaal, mon bateau, en français. Mais son interlocuteur croit entendre Sanaga et retranscrit Sénégal sur son carnet des notes. Plus tard, cette version a été contestée par plusieurs chercheurs, lesquels ont notamment démontré que la discussion entre le pêcheur sénégalais et le navigateur portugais n'a jamais eu lieu, puisque Denis Fernandez n'avait jamais emprunté l'embouchure du fleuve. Hélas. 8. La République centrafricaine, un rêve avorté dans le rêve de Barthélemy Boganda, premier président centrafricain. Son territoire devait comprendre toute l'Afrique équatoriale française, Gabon, Moyen-Congo ou actuel Congo-Brazzaville, Tchad et Ubangui-Chari ou actuel territoire centrafricain. C'est pourquoi il le nomma la République centrafricaine. Mais les États-Unis de l'Afrique latine espérés ne verront jamais le jour. 9. Congo, un royaume pour deux Congos au sud de l'Ubangui-Chari, un royaume prospère, Congo, est à l'origine du nom Congo, attribué à deux pays, le Congo-Brazzaville et son voisin d'en face, la République démocratique du Congo. Toutefois, l'étymologie de Congo reste incertaine, laissant libre cours à des interprétations diverses. La plus répandue voudrait que le mot Congo signifie allié de la panthère, expression tirée de Kongo, et il en découle le mythe du chef léopard, le protecteur du royaume. En cas de grave danger, les populations accouraient vers lui pour trouver refuge. Tuele Kongo, disait-il, traduisez, nous allons chez le léopard, en langue locale. C'est donc la phrase raccourcie Kongo qui aurait donné naissance à Congo, rapporte Harold Ketchiman. 10. Tanzanie égale Tanganyika plus Zanzibar, rien à voir avec la Tanzanie dont la naissance ne fait l'ombre d'aucun doute. C'est la fusion entre Tan, de Tanganyika, pays indépendant en 1961, et Zan, de Zanzibar, qui a accédé à la souveraineté nationale et internationale 2 ans plus tard. Une décision politique qui a le mérite d'éviter au nouvel État toute interprétation farfelue de l'origine de son appellation. Merci de nous avoir suivis, à bientôt pour une nouvelle vidéo.